Anđeli su izmolili Boga kad je reči utvorio šar zemni. Jedan pelcer carstva prevečnoga da udene u luk sredozemni. Mihajlo i s njime Gavrilo iskali su zemlju mimo druge, s koje bi se vavek svedočilo da stradanja, ropstva i poruge, vaskrsenje neminovno slute, koja s nebom zavet bi sklopila da će svoje obožiti pute, kojoj bi se istina otkrila, duhom svetim, kroz apostrižene, prepodobne duhotrudbenike, svetorodnu lozu i blažene podvižnike, novomučenike. Odgovara Gospod anđelima: i to zemlju s nebom poredite, dato vam je, odviše vas ima, kroz prostor i vreme provirite, sagledajte kroz vekove burne, kakav jaram morat će da nosi. Kad je usudu okove gurne, hoće li znati krstom da prkosi, hoće li moći veru održati, kad joj deca u krvi zapište i dostojno krivde izdržati, dok im tuđin skrnavi ognjište. Uzleteše do dva arhangela, sile, vlasti, načala, gospodstva, da osmotre dela i nedela one zemlje i njenog potomstva. Kontinuum vremensko-prostorni skršiše po Božjem dopuštenju, dočeka ih narod ratoborni, sklon junaštvu, čojstvu i trpljenju, zemlja sklona večnim deobama, na raskršću sveta uvrežena, osajana sabljom i bombama, ali nikada posve poražena. Gledale su anđelske prilike, put golgotski izabranog roda, gde podnose žrtve svekolike za ideal nazvani sloboda. Gledali su svitih prokletija i od tuge padali ničice, 5 vekovni zulum Osmanlija, kad su crkve bile konjušnice. Posvećene knezove i raju za ustanak kobni čeličenu, pogibiju, kumovu izdaju i voždovu glavu odsečenu. Nebrojena i strašna zlodela, kukavičluk tuđi i domaći, stazu smrti koja je odnela mladost njenu na časnoj zadaći. Dvoglav oro, zastava s 3 boje, obeležja roda dostojnoga, porazi se u pobede broje kad svedočiš pod trobojkom Boga. Gleda Gavril svoga imenjaka, na regenta kuršume osipa, prezreo je čizmu zapadnjaka i pucao iz svetog principa. Svedočiše sile bestelesne zatiranju vere i imena, prizori se i slike potresne u procepu skršenog vremena smenjivaše i ne osta niko ravnodušan na reči starine. Svoj ti posao samo radi, sinko, posveti se krotki Vukašine. Tonuo je u vir ledne Save, izmrcvaren šapat očenaša, da se huda zvjerstva zaustave krvoločnih crnokošuljaša. Sebar svoju veru potvrđuje, srbokoljcu znanom i neznanom dželat gubi, žrtva pobeđuje pred tokmakom, kamom i kazanom. Postrojeni golobradi đaci, pred odredom nečastivog kneza, učitelji, narodni prvaci, razjariše ciknu mitraljeza. Gledali su časni heruvimi, Simonide oslepljenu fresku, s narodom su išli serafimi u vihoru, oluji i bljesku i oba dva pogroma martovska. Kad im dušman zemlju opustoši, poškropi ih krv srpska, svatovska i curice na crvenoj noši. Gledali su do svršetka veka anđeli i bak i stratiga, zaiskanu zemlju i čoveka koji njome blagoverno miga. Pa se tvorcu vinuše konačno u nebesko razgovaralište, da je zemlja stradalna jamačno, na blagodat žrtvenike ište. Da je narod simbol vaskrsenja, svetionik, opomena svima, da bez tebe ne biva spasenja, da si večan, da te Bože ima. Kad pomisle da su ga zatrli
cveće će im iz krvi nicati, nisu zalud ginuli i mrli, dok je sveta, zemljom će nicati i svedočit veru pravoslavnu, tamo gde se bogohulstvo sreće, blagovesti donosimo glavnu. Krsta nikad odreći se neće, jer nisu ga pod grpljanom britve zastrašile da odstupi snova od te pesme, zaveta, molitve. Ne damo te, zemljo Dušanova. Videli smo kako pogruženi Srbi duhom cvetaju iz renu, umnoženi, složni, oboženi, proslavljaju Božić u Prizrenu. Sasluša ih Bog preproslavljeni u svojoj milosti i sili. Arhangeli moji vozljubljeni, nek vam bude kako ste tražili. Iskali ste i ja ću vam dati pelcer što će cvetat kraj korova, naroda i zemlje blagodati, koren će mu biti sred Kosova. Rečju blagom Logos je isklesa, za anđelsku prozbu da odbije, za oriše prevečna nebesa. Nema lepše zemlje od Srbije. Hvala vam.